Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Digwich, fósarás chuig an show. Gurmíle magah as bheith túlan steach seo agran a hín, céadas a hín de Gaeilge Weekly agus fád mór mílta rómh galéir. Gurmíle magah as a bheith ag túnal isteach cúpla rud rih a hosníon muts. Tá na híbrithe tógála anseo, the construction workers, so tásúlam nach mé in fibre le sin agus nach mai se bhná aon rud a chlustáil sa chúlra tá mic seo soch mags tá an Audacity program atá agam agus san cúpla clas atá agam ar an chorus sin ó an bogarí sin agam réanos chun carú leis an background noise, so ní cheapan go mai aon fibre sin ach má chluisean sibh driléigen ó duine ag béchal amach mar tá siad 6 óir agus ag labhairt le chéile an tá mar fad tá bronar mar sin ní mór an go bhréidlumm déanú faoi. Chomh mála sin beidir gur thula sibh ní raibh intro music an teachtain seo, so tá méid just ag tríú rud ag an amach. Tá agam an intro music tá si 6 divisive a lá daoine bhí si de deagháil lom ribh seo ag rá nach matlo an intro music churbe a landín eile dúir siad gríomhan though agus actually chur siad ceistarm cén tanm atá ar an árán sin atá san intro. So fós ba seann ach just ba seann mar an outro agus tá sé seo mar chrial is tóca ar feadh cúpla seachtain agus má tá daoine géirí go bhfuil sé ráis sa fudcaile mar an intro tá man an é a chur arás ní léon panic. Ach go gcónaí is tóca ag Learn Irish Online na gcónaí Gaeilge Weekly géirí cuineáil sús le gachród agus i gcónaí géirí fios a chur ar rudaí agus fios a chur ar na rudaí atá agin hana féin in áit just i gcónaí gur tá man chun podcaile nua a hosú nó tá man chun córsa nua a churthú i gcónaí ag géirí freisin díor isteach ar na rudaí atá déanta agin go dtí seo cosúil le Gaeilge Weekly, cosúil leis na córsaí ag learnirishonline.com, cosúil leis an máilbhíocht domláin the full membership ag Patreon agus mar sin de géirí fios a chur agus snas a chur ar na rudaí sin rih aon rud eile. So just beganín housekeeping rih a chur muid tús leis an bod creile seo. Airnas, tásúlam ggóil sibh go maith, tásúlam ggóil gacrad go maith ón ó dhearannach arám sé cláirt le céile an teachtain se caite, nó mas rud é ggóil tú just ag fileráis ar Gaeilge Weekly tar éis sus an thabhairí agus tar éis an saoire beidir gur tuismóthar thu agus ní raibh an táimid a bheith éisteacht de ri miúil mí lúna sa fiú mí methú bhil fáilte ráis tásúlam ggóil tús na blina scola ag bhil go agus tá sama lán daoine tá ag fileráis ar gnáthleagan some type of routine na léhann de seo agus ghfuil mí bheán fómhar beagnach cosúla blin nua mar beidir ghfuil sport ag thosaitheoirí beidir ghfuil tú ráis ag immert le ar an soccer nó le ar an rugby ghfuil tú ráis ag múna sa scóil ghfuil tú a ráis chuig an gná schedule mar hismóthir agus ghfuil le fáistí ráis sa meán sáil scanálscoil whatever, so tásúlam go sé sin ag dul go maith agus go mai seansa go bhanis I dréis agus mí na loig díor seachar nóil agus bheith éisteacht le rudí mar seo nó fiú just má hatníonn sé leat a bheith éisteacht anis is a ríis beidir óháin gachúpla seachtain just chun a bheith éisteacht le duine éigen lead éannach I mo chóndíonn seo sa spád ag leabhart suoin deir seachtain a bheith am nó na rudaí atá ar siúil agam nó na rudaí a bhfuil sim agam iontu agus stíl mór an simad actually do chuid Gaeilge a dheabhsú sin cearclór freisin agus tá sama lán daoine a bhí na géisteacht gothirithe leis an leagan seoid an fud creile tá sibh líofa hana féin agus tá Gaeilgeanta agah agus níl sibh rilí ag éirí nó I déanúireacht ar aonos fios mór a chur ar uirgúid Gaeilge ach is maith libh a bheith éisteacht leis an bud creile so tá fíor bhuaíoch as sin agus tá sum go gacrod ag dul go má libh se maidir leis an tám seo sin blion mar tá sam le dumsa freisin a lá an aithrithe agus aithriach is dócha an am cinnig dul ras go dtíon gná schedule so am simúil den bhlion atá ann gan dat. Deir seachtainna fior an óthach maidir le sport na hhéireann agus bhí sean an féchant ar písaide
Éanos níos mó naon ruile an chluthe an sathern idir éire agus longar. Bhí mé tanú go mór le seo ní mar róghaf leis an soccer cin sa ribh seo na bliontóin bhí mé bhád níos gaf leis an Premier League agus rudaí mar sin na leitheanta seo. Bhálam ceapam dá méon i mo chonaí in éan in láliamh nó éonáit really in éan le fern League of Ireland bheith méid dul gach seachtain go dtí na home games ar éon san sin in Terrylands Park nó Eamon DC Park mar glítar ar anis. Ach mad le bheith fécinn ar soccer an telefísig sig leanúint ó áit eile ní mór an simam sin mar I gcónaí bí méid leabhart ar an bhodgréile tócha tá mise bí go dtí old school agus tá bhéh airí níos old school agus níos old school ar Lawn Valley ní matlam réalaí an mar chuúdaí dhéanú os cór an scáil an béidir mar eall gohfuil mo fost céad fan géad nó beag nach céad fan géad os cór an scáil an smála bheith dul sa fíorhéal go rud éigen agus é eáil le thula haon an nát trí scáil an éigen ó rud mar sin agus tal an seafóid freisin maidir le soccer ar an telefís agus Sky Sports News agus transfers agus an seafóid so agus mé agad atá ann gothirithe is sasna agus ghfuil an dríocht chailse domsa éis beidir ghfuil méid cosúla seanar ansa ag leabhart faoi ach domsa ní mór an sim am rilí na leitheanta seo sa Premier League mar eall ar sin tás League of Ireland ach éis mise an seo I mo chonaí sa Spáin tá si deachar chun cuineal sús leis agus éis tá sé an deachar mar eall nach chun na cluichí ar an telefís tá LOID TV ach Nís sin an beidir beceartam é sin na cheannachach ar sin scéal le haid lá eile. Ach form amháin den soccer a heithníon fós go mórlam sin soccer idirnáisiúnta. Tá gacrad Déanta ag Stephen Kenny, Mick McCarthy, Martin O'Neill freisin. Tá gacrad Déanta acu onas nach mé fós is stocha imime fan de agus mar chuid den lulanúna le haid fern náisiúnta na hhéann ach fós tá mé ann fós tá mé fear passion tá faoi agus I gcónaí bí méid tanú go mór le gach cluthe agus an chéad cluthéile agus bhí mé mar sin agus tá mé fós mar sin so just le haid beganín cóhéics an seo mars gannach an legan seo gin fudcréile tá méid taftú ar an lún so táid gá lá tar rééis dún cóscór áil nó chréicnú ar cóscór in Nongara agus baimid dulga Armenia ó mórc nó seanscóil an ar an hana féin in Armenia nó seanscóil siad san éir ar an eitilt agus mise ag labhart dúirc anis just an scóil beagnaín cóhéics agah maid le beidir gohfuil muid dúirc tar éis cailú in Armenia le chuna dé níl sé sin chun tar éis tarlú ach mátá sé sin tarlaithe a brónam tá mis just ag láirt faoin ongar agus is tócha faoi ma héal agus ma chuimhnaí máidir le a bheith ag leanúint fear náisiúnta an héann. Tá méid láirt faoi rudí eile freisin tá sam ghfuil an Women's World Cup-án agus ní méid láirt faoi sport go minic ar an bodcréile inis a ríise tócha tá méid géirí láirt beaganín faoi inniu just marall go an méid sin ar siúil ar an dear seachtainna máidir leis an sport agus mar dúirt mé fiú sibse seans go maiid si bhíh fiúar an sport éis beidir goil sé sin ag fécinn ar an Premier League hall asanna nó beidir goil sé sin ag imirt feabhas nó ag imirt rugby nó ag imirt whatever a lán sin a rudí sin a lán sin is séisiirí sin a bhínig tosú ar an am seo nó háart ar an am seo den bhlín ar éanos. So an cléthe seo an tarthain bhí sé mar chuid den cáilíocht qualification le haon current down do bhaid arsúil in Mexico, Canada agus na Stáit I 2026 an chéad current down a bhaid nó a bheits carcha hocht ceapam fur an ann so níos mó ná trocadóg so le gach tournament cosú le gach ga chur na stócha sa soccer agus in a lán rudí anis tá níos mó cluichí agus níos mó fearna níl sé actually bhádró éasca le haid fearn cosú le éire fearn Eorpach chun cáú ar an gcurann da seo mar chuid is mód in na spásaí nua atá tar éis teachsús tá sé le haid fearna san Afric san Áise beidir marchá cheas beidir go cean nó go acib freisin agus seo an chuí ebrion FIFA for good and for bad beidir tar an landí nóhfuil tá sé sin féral tá sé go deasú nó tá níos mó spásaínis ag fearna san Afric san Áise ach
ar nó I níl na fearna sin comhláidir mar a lán in na fearna nach mai ag cáú as an Eorp. So tá sé dearcurg sin an chuí an rud céin leis an Club World Cup sa saoire, bhí Bayern Munich, bhí Chelsea, bhí Paris Saint-Germain na fearna mhóra seo ach ag an am céanna bhí lán fearna atá uafása go gcompráid lob fearna as an Astral, fearna as Dubai, as an Middle East áitina just nach bhfuil an caiid an céanna acu sa soccer ach ar nó tá FIFA agus an túchtarán an sin ag FIFA. Gianni Infantino tá sin ag géirí go mbeidh sin an bhótaí all ó na tíortha seo ón AFC, the Asian Football Confederation ó níl sam cén tanamatáir agus mátá sin an bhótaí all ó gacáilt an sin ba sin níos ééis chun sin an cuacht a chuineáil is tócha agus fannacht an sin mar an túchtarán ag FIFA. Sin scéal le haid láir leach sin cin fás tócha nó cean san na fáin bhfuil beagnaí níos mó spragiú maidir leis an qualification campaign seo, maidir leis an feachtas cáilíochta atáis arsúil ag éireann agus bhíon cluiche seo an na tábhaach in áid na Ungra. Cin fá bhfuil tá ceithre uair sa grúpa agus tá an fórtingéil hon an grúpa bhúcans bíon na céad fan géad tá siad Ronaldo an cóhanna féin tá siad ar mhór an grúpa cumála sin Armenia seans má ghfuil siad san an cruichnú san áitiarannach níl siad roáfaí láthair an nuirí chail siad na na Faroe Islands so listen, níl sé sil San Marino nó Andorra fós full-time professionals atá antú ach seans má nachhfuil siad nó nach mai siad in an mór an nó fiú aon foiointí áil ire an grúpa seo. Arís sibh sé éisteacht le seo seans go mbeidh siad díreach tar éis bua áil in áin na hÉireann so famous last words má th líonta sin ach ní ceapan go mbeidh ar nóhan a gin chun dul Armenia Mórc agus an bua áil. So bhíon cluiche só idir an Ungar agus éire fíor hábhata tá an Ungar sách láidir gan dáh níos láidre ná éire agus cúpla imór an láidir acu agus bhí sé agsúla sin le haid an chéad le agus buigs le déas dar le bhéara in an a bheith beagnaí níos láidir bhí sin an comeback íana bhí sé dónáid ag le ama dó ag an deire cool le Adam Aida an sin ag deir an chluiche ceapan sa cabhrú nó sa tríú nóméid is nócha tin cléthe ráis at the depth. Depth? Right, that's depth. Got ein phrase sin mBéarla. I gcónaí bí mi trína céile faoi depth agus depth or an ceanna an bí agus an sin an ceanna an pí ach arína orintanta moille mar airnig beidir just ní cheartún bheith ag láirt san mBéarla agus an méid orintanta a bhíon méid láirt béarla le duine ag an seo agus non-native speaker beidir duine as an nearmáin as wherever an idál áteile agus dearan focail agus dearan siad an focail céad a raislam ach le canúint nó blas an aisteach agus an sin tugann faoi dear sin just má blas dearan focail beidir le tí art so le alíonn as Gaeilge agus dearan siad a raislam arch agus tá mé ní sin an blas nó an cuma atá ar má blas lu cíile sin so níos mó fíne se is tócha evidence nach ceart dul bheith ag láirt mar le nó tá méid má go níl mé anti-Béarla ar churban i bhhalam nar bhíon daoine anti-Béarla tá me se pro Béarla agus pro Gaeilge chuma le sin ach ar rénos bhíon clé seo fior hábhaach dá méachmint an bua áil bheith se ráis we're on here tá seansagin an dul go dtí na playoffs agus an leanúint an sin go dtí an chur an Déanta an bhíonn se thugan ach cóscóir deir nírásí ro chunna bheith sé cosú le disaster rilí chuna cluiche sin chailúint maidir leis an grúpa agus maidir leis an dara áit sin áil. So baim tuigeimirt na hungara a ríis I mí na saona agus seans go mai se sin mar is tócha an cluiche ríhabhaach agus an cluiche níos tábhachtaí mar ba mud ag dul go Budapest ba sé mar an chluiche déirnach sa grúpa agus seans go mbeidh sé mar winner takes it all an bútar lean siad san aráig dí na playoffs. So mar ealar sin bhí a lán is tócha a lán fócus agus lán caint freisin faoin gluthe seo rih a hála sé ar an sathairn
bhí chumar grá atmosfér ionta an sin san a bhíomh sa Lansdowne Road orintanta bí me ag fécinn sir agus is tógtá sé seo ceannte isteach le má scéal agus má stair ag leanúint for na hhéir ná dearm ag leanúint ní ra mé actually riomh ag cluthe is tócha ní ra mé riomh ag away game ach nerd ach an sin ar bhí mé an éan nó just gcóí bhí mé ag fécinn sir na cluichí in alliamh réili agus bhí mé ógagus sin ar bhí mé fithe cúpla seachtain tréis dom casú fithe blion díos fog mé go dtí an Spáin so really níor hála sé grá an seans stocha gra an seans agam sure listen tá an seans agam eitiil trí ceannach go Armenia mór mo mé géirí all our free will ach just no níor hála sé go dtí agus brválam dul a lá daoine dearn si dá beidir ní lean atmosfér róhás an a bhíomh ní sé leis an old Lansdowne Road ach fós is íomh le mé sin agus tá me se fósta méid an cúpla cluthe a chuimhnú sa Sean Lansdowne Road rugus sa bhíon gábhíle mé so tá mé roó chun cuimhnú ar Jason McAteer in na híisiil tíre nó fiú éire in na Franca gábhil sa cuaig ach tá mé an chuimhnú an rí hand of God nó handball a bhí ag anrí i gábhfuil sa ní ach bhí sé sin bhí éire ag bhí sé sin i bóras ar dús ach fiú an chluhéile in na Franca an bhlíonn sin bhí sé i borch an chrócaig. Is cuimhnú ag fécinn ar cúpla cluiche rugby i Lansdowne Road well ar an telefíseach sa Sean Lansdowne Road rih a gún siad sí sé agus an chluiche dearnach an sin in na Pacific Nations agus an sin soccer ceapam an chluiche in San Marino bhí sé sin mar an chluiche dearnach a bhí ag éire i Lansdowne Road rih a gún sé síos i gábhfuil sa sé agus tá rud ag an fear cool faoi fiú ag fécinn ar Google Images inis ar na híomhána an sin de Lansdowne Road agus is tócha stád fear sean aimimseir agus old school I bhí gist agus an sin leis an búmat or réaltas néir an caiimiid cean nuá agus is tócha bhí an fáin le sin agus níos tá sin níos éasca le an FAI agus ar a fiú níos mar agad de hiile agus mar eile sin me tá níos mar agad cin sé sin ag grassroots tá níos mó daoine in an sport immart tá níos mó club so tá sé orintanta dearntaí bhí sé sin just níos mó corporate boxes a chuirteach tá sé le cumán tá níos mó ag buint leis an scéal ná just níos mó corporate boxes a chuirteach agus fiú mátá siad géirí corporate boxes a chuirteach tá níos mar agad acu an sin chun rudí níos fearr agus níos tábhachtaí súil le grassroots soccer, grassroots rugby agus mar sinse. Ach, cuimhnum i rint na blianta gcónaí is tócha seán rud ionach maidir le free-to-air sport agus tá lánsport a bhí free-to-air nar bhí misisióg nach bhfuil free-to-air ar churbe anis cosú leis an Champions League. Well, ceam actually tá cúpla cluiche in éir an fós free-to-air leis an Champions League ach na Premier League highlights agus Premier League 3 o'clock kick-off ar sa Déanta agus fiú ribh sin ar RTE tá mé an é sin a chuimhnú ach leis an sport World Cup qualifiers, European qualifiers is tócha seo iad na rudaí ceanta rudí ní mór an rudí fácha tá mé gurí rá na léhinnta seo ar RTE atá free-to-air tá actually go maith an féingt ar ná tá mi sé ag leabhart faoi sin ag an céan an deir seachtainna seo tá mé an leabhart faoi tá bhí an Women's Rugby World Cup arsúil bhí McIlroy arsúil McIlroy bua McIlroy an sin san Irish Open agus bhí an dáród sin ar RTE so béidir ní sampla maith an deir seachtainna seo maidir le free-to-air sport ach níl mint céine ach moithíonn sé cum cábhail tú an éireann an chéad seachtain mí bheán fómhar an chéad seachtain I mí ar fómhar an chéad seachtain mí na saona agus an seachtain dhearnach an sin I mí mórta baitú an siúnal isteach go RTE agus fécinn ar éire in Luxembourg nó an turb in éire nó whatever éire in na Franca le haid World Cup qualifier, European qualifier, Nations League atá dhéis agus bhar nó nírá sé sin a gin blintó hin. Agus bunam fear taithna bheas ar nó beidir ghfuil sé afrú beagnaí Neil Bill O'Hurley agus Aim Dunphy agus John Giles ag is cum faoi sin fósta punditínta an sin le Richie Sadler agus Didi Hamann agus thunig mé gur Joan
canswell ceapan sin an tanamatá orthaí ag déanú an punditry nó an anchoring is dócha an ódhearnach agus an ládhearnach agus tá siise go híntach ceapan gúil Joan Joan Canrell sin tanamatá orthaí ní mé géir an tanam mícheart ará tá mé beag nach cínsa ceapan gúil siise go híntach Joan Canrell agus an bín siise dócha níos ceangailte leis an Belghaoileach agus just leis an Cumann Lucas Gael níos mó aon rud so tá fíorsásta go an seansa cínis a bheith ann mar chuid den soccer freisin agus le cúna dé ba siise arsúil mór freisin nó ar an scáil an mór le haon cluthe in Armenia agus tá lang cuimhní am I gimmert ina hidála gohfuil thucht gohfuil sníosí traptóí aganne mar an bhanistóir ach bhí sa gimmert I Barry in Nidal agus Robbie Keane ag fáil cool fearhabhaach ag dear an chléan sin agus ba bheog nóir bhuaí mud an sin nóir a tháinig na hidálaigh go porc an chrócaig agus an sin the hand of God beidir mína go taréis sin an sin ag dulga Estonia le hain playoff go bhfuil sa héinte agus ag fáil an bhua na Estonians agus chun éire chun dulát ag an eile le chun dul away from home as bailile agus bua le cethar náid ní th línte sin ní thla sé sin rih sin agus níl sé gan dát níl sé tar éis tarlú sna blianta idir gohfuil héinte agus anis agus ar nó John O'Shea an na Gearmán agus níos Janie sa fiachtas céanna sin lang an na Gearmána agus ceapan gur sé beag níos fearr nar bhí na grúpaí níos mó an léanta seo ní bhí na ceire uan sa grúpa ceapan grá sé níos fearr nar bhí sé 8 nó 7 nó 6 fearn agus bhí an fiachtas arsúil ar fá am níos fuide ach is cummal an fós is máthlam le soccer Náisiúnta níl sé ahraí mór an na gcomhpháird beidir leis an soccer club soccer club ag fécinn ar cluithear Manchester United agus Chelsea in sé gcomhpháird le 20 bliain ó hin tá sé an difriúil dom sé réanos ach ag fécinn ar cluithe idir éire agus whatever Armenia mar ampla mór tá sé an cosú le fécinn ar cluithe idir éire agus Armenia 20 bliain ó hin is dócha fóstá an smuoinmh céan ann tá bhfuil an fearnháin ó squadháin a fiocu as de himmorí I hir haon agus an rud céan le Armenia ba cluitheáin I Eurovan ba cluitheáin I Moille clia agus sin agus ní bhhain hín sé ghfuil an méid céanna seafóid ag buint leis maid le transfers agus fiú an VAR ní bhfuil hín sé go bhíonn sé nó marall Sky an méid punditry bhín ag déanú agus an méid scandalous like criticism of players agus marall sin ach mbucinn sé beag níos simplí agus beag níos seanoimseo old school maidir le soccer idir náisiúnta an seo an orpain so is ceapan mar fud an dain réile so sin rud a hatnín go mór agus even am an drá agus just an drá eáil agus rá ba méid féchann ar cluithe agus ba éire ag dul go dtí an Bulgar agus an sin ba siad ag dul go dtí an Rúis agus an sin ba cluithe go leis le Moille clia achúb in na Sualana nó peid sir pe country atá ann so tá níon sé sin gomórlam agus tá mé fearmhuioch go muid fós biogus tóchas sa bheachtas seo mar má tá tú chun chailú an sin in an ungar a seans nach bhfuil na cluiche eile róhabhaach nó ach fós tá rud aigen agin chun sim a bheith agin sa rud sin agus sin an chuid eile den fiachtas agus tá sé tnú go mór le sin agus ag tnú go mór leis is dócha na cluiche atá teach agus freisin tá ag smuoinú béidir faoi dul trasna an tróran agus dul go dtí an Fortingale dul go Lisbon an bhí se thugann tá cara agam I mo chónaíonn sin éire gimmert in aine Portingale cinnta gúil mud san an cluiche sin a chailint ach ní raibh riomh ag cluiche cluiche na hhéireann agus feic sé fiú mna bhfuil mé an ticketá ceapan go bhfuil mé an ticketá ag fiú mna bhfuil mé feic sé cool just an a bheith sa chathair agus chun a bheith timpeall ar daoine eile agus just crack a bheith agaí agus na Irish Bears agus gacrad mar sin agus the Sea of Green ceapan bheith sé fear cool agus níl Lisbonach beidir sé ór ar an mos sé ór chlig weim nó fiú tá mé an etchils ór chlig áil má tá mé géirí ceapan méid sé fear cool chun dul tá mé ag 6 planáil cam láirt le mo chara atá na choníonn sin agus fan go bheicmid an maiime an bhanach leiseach má taon duine ag dulgadtíon cluiche má taon duine ag dulga Lisbon hain cluiche in aine Portingale
chuirteachtartm ar Instagram nó chur rifostugam ar liam.learnirishonline @gmail.com mar tá ag smuoinú faoi dul ní céad fan géad cinse ach ní an dulga Armenia ó é mórc agus ní ceapan ghfuil mé an dul gin cluthe i Budapest ach an éad i mína saona so yeah tá ag smuoinú jeez bheith sé fearchúil chun an bosáil nó an etsalsáil an sin go Lisbon an bhí segan ceapan ghfuil an cluthe arsúil ar an taonú lá deag de bhí arfóver agus dul gin cluthe ó fiú just dul go teachtarhan éireannach agus féchans ar an gluhan sin leis na hhéirna geile atá tar éis an thuras a dhéanú. Seach sé sin cad eile atá scríofa síos agam fion Women's World Cup ar siúil nótá sé siúil faoi láthair tá an buzz timpeall ar fur na hhéireann ceapam gur chail siad den é in áon nua héilean ní ra méid féchans ach gur beidir gád nó trí nóméide nar bhí méid flicáil tríd ach bhí sé simil actually mar bhí méid féchans ar is dócha an Ganzi a bhí ar na New Zealand Ramped Victory against Ireland 40-0 so is dócha thora sách tímach an sin le haifar na hhéireannach fós tá siad ceapan ghfuil siad fós ann ach ba siad mar lein rank sa chéad bhát eile Ireland New Zealand relations, diplomatic relations, thing sin an leathnach óil méid leir dúrchanis. Ach, ceapan ghfuil siad fós an sin fós le chluhí ceathú cenis mar bhú siad in an Spáin agus an Spáin. Ach, actually bhí sé simil mar bhí méid féchans ar just gáil na trí nóméid den chluthe agus tháinig méid ar Ganzi nu a héilean. Bhí rud ag an scríofa maidide leis an méid orintanta a bhuaigh siad an comórtas ceapan go raibh sé sin ar aonú sach níos a roihabhaach. So thuaim ag lerg, the Women's World Cup or the World Cup cum leisce le haid na fíor the Men's World Cup, níl sé ann ach ó 1987. Mas bhaoinn tú faoi mar hampla the Men's World Cup mar a bhí méid láirt faoin sin. Thosaigh sé sa bhliain 1930 ach sa rugby níor thosaigh sé go dtí 1987. Agus ní rah rugby profisiúnta in éireann tá méid láirt faoi na fíor an seo agus the men's game go dtí an bhliain 2000 bhí méid smaoinmh sean scoil sé seo níl sé ach beidir an daran nó an tríú current down in the World Cup le haid na mrá agus actually thosaigh the Women's Rugby World Cup in 1991 agus is scéal sách simú é freisin. So tá an Wikipedia agam just tá mé chun písaide a leibhmach. The 1991 Women's Rugby World Cup was the first Women's Rugby World Cup. The tournament was not approved by the IRB, International Rugby Board, yet it still went ahead despite the disapproval of the sport's governing body. France confirmed their participation only minutes, not even 90 minutes, minutes before the draw was made on the 26th of February, which is only a few weeks before it all started. Representatives of the IRB, WRFU and RFU attended the final, but it was not until 2009 that the IRB officially and retrospectively recognised and endorsed the event as a World Cup, when it published for the first time a list of previous winners. So tá mis ag láirt san sin fiú Robbie Keane, in an cool, a scóráil an aon nidál agus tíre an rí a gabhfuil sinní. Ag an am sin, bhí an IRB fós ag rá, nó ní rá siad ag rá ar aonos, we recognise this a níon muid gur World Cup gur churann damhanda é seo. Do chreidse, agus is lócha se rud atá ahraí a domsa le cúpla bliain anús ceapan go landfíor stócha sulam héin agus listen, cai mé a bheith fíornach an sa bhí an World Cup bhí furin na man i gimmert sanné in aú héilen nuair mé ar churbe seachas beidir gáil nóméid mar bhí mé flicáil trí na chanáil dá méich furin na bhar ag gimmert in nua héilen i gur an damhanda an rugby 15 go méich mé ag bhéh an tíir san níl mé chuna bheith mar hipcris an sa ag tá méid céanna simán is sport le man mar atá is sport na bhar níl chuna bheith fearnach agus just sin an chuoine féidir am rélí é sin a ahrú. Ach is dócha cúpla bliain ó hin so le lán lads bhí mé just it's really is cum alom mátá níos mó funding an sin le haid fear na man agus is cum alom really mátá is dócha mátá sé ar an telefísin am bhfuil sé seans má nach chud mór an daoine géirí féchan sé ar aonos agus sin rud atá is dócha is rud níos sociological agus political fiú beagnach é seo sin rud gan dáis ahraithe domsa le cúpla bliain anús ar cúpla bailachas ní é seo réon áit son a bheith
ag déanú deep dives de chuig an topic seo ach cúpla rud dús le kickoff Zachar is a caiise a bheith ban sa sport orintanta go háirí sport profisiúnta feictar a rééis dorás an soccer feictar le cúpla lá an úslún le cúpla seach an ús tá níos mó fibre an is leis an FAI agus le fear na man agus beidir treatment chuig marrá an sin sa fear an sin agus maidir leis an pá ar nóineil an pá robagus leis an bí óhád níos mó daoine fécans ar sport na bhar mar ealar sin bí níos mó broadcast deals agus tá níos mar agad ann so really ar nóítá na fíor chun níos mó agad álig dear an lei. Agus tócha níl seach an is nó le cúpla blion nús a thug mé fi dear an tábhacht a bhainein le sport na man a bheith ar an telefís ó heh visibility de ó heh ggóil sé fechálaach agus ghfuil caiineoga in an féchans ar an gléthe sin beidir an caiileann sinna na hádlachs nó tá ceapan goil actually anam difriúil acu is sport na man nó I rugby na man ar aonos de black rud éigen níl sam caiith mé é sin a lurg freisin. Onas go mai caiineoga sin náileh limna chun Gnáthleagan timpplatíire in an fécantartí in an fécant agus réiste tá sé seo cean sa rééis le frítéir sport ach frítéir sport ní bháin leithna fear ach leithna rá. Go mai sin an féictar sin agus cin fánach bhfuil mission an rugby immert, cin fánach bhfuil mission an soccermint, cin fánach bhfuil mission an comógaí immert. Le blinta nu san éan tá comógaí soch feicálaach agus tá is tócha pelgóileach na man soch feicálaach I gcompráid le rugby agus sport eile agus mar dhealar sin níl sé rud tabú really mar chalín a bheith ag immert comógaí sin an gnáród ní leon rud aisteach faoi sin ach fós beidir na leihann de seo an éan más rud é gur chalínthú agus tá tú ag immert rugby tá sé sin ní sé aisteach a chuirnta dearndíine cin fábhfuil tú, as cíán áteann sé sin an imríonn de ahar rugby na rud ag an mar sin. Agus nuair tá na rudí seo ar an telefís níos mó, nuair tá níos mó pá agus níos mó agad ag dulasteach chuig is tócha sport na man agus rugby na man agus sport an eile freisin. Tá suncar agus tá éfacht fear dearfach ag an sin, mar tá nach an effects leis agus éiríonn an cluiche níos mó bí níos mó caiineoga in an dulasteach tá níos mó clubbanna timpeall na tíre tá sé níos feicálaí agus ní cinnte sin go gaithí gacrad a bheith díoch mar an ggéana idir an dá cód idir mar hampla rugby na bhar agus rugby na bhain ní cinnte sé sin gur gaithí gach cluiche imríonn éire I rugby na man a bheith sanna bhíomh nó a bheith I borchan chróchaí na réonir mar sin. Ach rudí cosúla sin chun anis go bhfuil an agus níos seo ach éis strucha blion tar éis tá méid glóirt an so agus ag léomhach beganín faoin Women's Rugby World Cup in ní ag nócha héan. An méid progress agus baimid ag fécinn siar ceapim ag an 5 blion, 100 blion, 200 blion agus ag leabhart faoin na náisiís ach níos mó na aonrad probably the 2010s agus na 2020s agus an méid dul chun cín ar rinne maidir le sport na man an sus an Eorp ar aonos agus an seo in iarthar na Eorpa an beidir ar an tíhheilid an Eorp beidir is mar an céan an níl sam tíh muid an Eorp beidir go níos mó obair fós I gceist lei sin fiú America an éachtar really WNBA cluiche nó cluiche WNBA ar an telefís nó Women's NFL nó aonrad mar sin so fós tá lán a lá obair le déanú ach sin rud gan áta ahraí am insín le cúpla blion anús tá sé cótábhad rudí eile tá sé cábhadach go bhfuil daoine as átainna difriúla le blasanna difriúla daoine le daithna chracan difriúla freisin go bhfuil siad ar an telefís go bhfuil siad is scanan go bhfuil siad feicálaach agus ní féidir go bhfuil sé fórstas dócha a caiith siad a bheith an man bhfuil siad an sin daoineoga daoine óga gurma chalíní óga whatever daoine le míchumas óga baistigh féchantar seo agus baistigh gra óhfuil níl mis sin an é dhéanú mar níocha méon duine súlam héan ar an telefís nó nar héim gotí an bhíh séidir me gcónaí tomatigh fécans ar na lads seo níomatigh fécans ar na mrá or whatever agus tugan níos mógus mis sé airí
beagna sin an kick-up tábhacht agus tá sin na listen ní féidir am labhairt faoin gluthe nó ní féidir am labhairt rialaí faoin Women's Rugby World Cup im líana mar ní ra méid féchan sér ach like, tá si do chreidsa an ahrú nar echan tú is tócha kick-off profisiúnta agus an setup acu ag Women's Rugby World Cup agus an méid daoine ag dul go dtí na cluichí ach éis le seo the international seo faoi 19 agus current Déanta on rugby Le Mans on bhliain sin. The International Rugby Board decided not to sanction or support the tournament. The tournament was run on a very small and tightly controlled budget. The organisers considered a number of host cities and chose Cardiff, Wales for several reasons. That's not too important. The next bit. The tournament made a financial loss due in some parts to the fact that the men's 1991 Rugby World Cup was also being held in Europe that year. The women's tournament experienced disappointing attendance revenues and the failure to attract television contracts or sponsorship. Another financial drain Another financial drain was due to the Soviet Union team being unable to pay its hotel and transport bills, as Soviets were not permitted to leave the country with hard currency. The team had hoped to survive by bartering and selling goods such as vodka and trinkets such as Russian dolls. These activities were curtailed after they aroused the attention of HM Customs and Excise, and the Soviets relied on contributions by local Cardiff businesses to survive. Níjag nócha hain. Dúmjag láirtrí níjag nócha hain agus bhí sé cosúil leis sin. So tá sé dulchreid an dulhan cín agus cínta fóstal lán rudí le déanú agus rís níl mis ar rafa nó níl mór an réile rólas agam maidir le sport na man agus rugby na man soccer na man chomógaí agus mar sinne so cinse a lán na faiban a níl siad fiú níl clóam fiú ar churbe ach ceapam agus cúpla blian ó hin ba chumalón ní rud hábhachtach é dom ar churbe ag an am ach is tuigim cén fáhfuil rudí cosúil le sin tábhachtach. So sin a Rugby World Cup agus le cúna dé tá sam go mai sé dachar le hair in ceapan ghfuil sin in áine Franca ba sé dachar ach seans go bhfuil sin an leanúint aráach ceapam an consensus sin go bhfuil sasanna chun an current Déanta seo a bhuachans agus go bhfuil an rancúgus nua a héilean is tócha an dá ar an eile tá láidir nó níos láidir ná aon daoine eile ag an gcuireann Déanta seo. Cúpla eile maidir leis an sport bhí McIlroy in action inné agus bhuaigh sé an Irish Open don Dara Org san Dara Org ceapan ag an cé club an orghearnach bhí sé gábhail sa shades ag an cé club freisin agus bhuaigh sé in aine sam actually cint anam bhí ar an lad eile sa playoff sa Jeru ní an seans an féchan sér is actually bhí siad thart ar an 9 nó 10 báil nuair dag mise chuim amach an sport eile a immer tuaim amach an beagnaín snooker nó cluthe eile immer sa sóca bhí mé gurint beagnaín snooker ar fá cúpla ó ar clig agus an sin ar háing mé rás hín gal fós ar siúil ach bhí an pos an sin ag McIlroy chun é a bhuachan so literally tháinig mé an winning pos agus bin neacha mé aon rud eile ach fíor cool agus blian tin sco a bhí aige máte le searnóí na Masters. Tá sam an form a bhí aige idir na Masters agus an isis agus an Irish Open ní sé róha chun an Masters agus an Irish Open a bhuachan sa bhblionn céin a ní le rud amháin fáca agus sin chun an Ryder Cup a bhuachan sa an caiicí agus a ríis níl mór an sibangam sa galfis dócha sú le lándaoine ag éisteacht bí mic tiúna seach chuig de dánaí ag na Masters mátá rud éigen simúil arsúil cosúla imlína le McIlroy béidir an Open freisin cúpla blian ó hinnar a tháinig go Woods-arás ceapan gábhail sa níos ag chun an Open a bhuachan agus mar sinne ach an Ryder Cup sin rud a bhín mé gafa leis óháin gach lín agus is tócha muna bhfuil simad sport muna bhfuil simad i gal fós just is spectacle gin sco éiad Ryder Cup gothóirithe ar an Domhnach agus na singles arsúil. So le cúna dé tá sam le cúpla Ryder Cup anús ní rá siad róha beidir rá siad beagnaín one-sided so le cúna dé am líana ba sé a bhhad níos congraí agus beidir go mbeidh sé níl sam a ní seacht nó rud éigen ag dul isteach go dtí an lá dearnach sointanú go mór le sin freisin. Agus, rud dearnach bhí na fónar siúil freisin san idáil ceann san na tracks is fearr, ceann san na circuits is fearr, hall an sin Monza san idáil is íhanlam na circuits sin tradiisiúnta
is tócha agsúla Monza agus Silverstone agus Spa agus Suzuka agus na cíine agus bhuaí Max Verstappen an chéadúir le tamla nús a ríisiigh tá spáins cén fábhfuil sesin mar an tománaí is láidir ceapan sa sport inis céannach bhfuil an cór is fearr go fóstá sé an rásí cosúla seo. Buchans agus mátá beagnaí simad san fón seo an tám chun Eurostracker mar tá ceapan ní rás fáca agus tá championship race, championship fight trid ceart don chréomh agin im lína don chéadúir ceapan le 2 bliana nó 4 bliana gabhas féhíon an áir dhearnach agus ribh sin caiitú dulras go beidir gabhfuil sa séad ag ní Harlín seach beidir orháin ga 2 nó 6 bliana a bhín trid ceart don chréomh agus trid ceart an World Championship agus tá sé sin agin im lína idir Piastri agus Norris. So buint soirtaithnamh as an sé Formula 1 agus fós neart rás I ceapan ní rás fós le teacht idirnis agus an nulagan ar bhaid sé ag chríicnú. Just is ceapan activity le gníomhíocht firfa don dánach, go háirithe mas rud ag gur tomach an sin ar an sathairn nó bhí tú gan óthg nó fiú just tá tú tuirseach tar éis an teachtain a bhí ad just sí an sin an coverage a chuirsúil íthó nó oraclig ó an rihha tá tú an fécinn ar an preview an sin an rás é féin beidir an debrief agus gachrad tar éis an rás freisin an bhá agus bunam bun mise fíor taithna bheas ar aonús tá samla daoine eile beidir go mbíonn sé beaganín ladránachas tócha agus orintanta bín rásí níl sad orintanta rásí bín lán rudí ag tarlú agus orintanta bín rásí eile agus ní bhín tád ag tarlú sprahansa. Ach domsa buna mise fíor taithna ar aonús. Sin é le haid an teachtain seo tá sun nach chrá sin an numar sport ní bhín méid labhairt faoin sport. Ro vinnic réile ar an podcréile agus just bhí méid scríomh cúpla rud ar minsín ar madzin rih an podcréile seo dhéanú agus thug méid fao dear rá tá lán rudí maidir leis an sport agus just cén fáin nach ngéinthin podcréile omláin ar an sport an teachtain seo. Má tá tú ag fólam na Gaeilge náid an dearmid tá na gnáthrudaí le fáil ar patreon.com/learnirishonline nó má tá tú géirí cuasa Gaeilge a cheannach tá tú an dul go learnirishonline.com gur míle máigi mars ganach guys aswer gcuid takeíochta tá mé fear bhuiach agus lán sásta bhfuil se fós ag éisteacht gach seachtain. Leir mé libh an teachtain se thugan bíag seachtain agus deir seachtainna ionta agah ar fad slán agus bannacht.